Oi ko sarbura wang noyancho nang ho. Koson lo sarbura habok song damjipu alam ke. Non malum apo avelanti sarpi nekeho. Kalang mas sarbura ante patumi nang komat arlo so apalo gari kartangpon ke nang tanta. Ninja tap aretri ko natlo ng tek dunlong kenang. Nemek hini pensi nang tek dulong lo cepatu aret nang nelo. Akeng pen kedam injin so meme ong si ketapon chotle nang ta. Nangke monita fan injing so te kole di sarbura. Dojoy ancho machono lamsoy aretri nang mahang nang arde plak tahailo neke. O chenam ta eso pipipot puha ke hang sarpi. School back e namji tang hola si tang kanang ke hanglo. E bekchot boador ke so ahormuma pulo neke fere duklo sarpi. Ha? Rinjir apo avelo puha. Nelitum ke so pua birta talong ike. Kosonsi. Nelitum ke helovin ke jo penap matiklo bonjo. Oito ante. Perimjir la narnita nang tante de chinetum ke nang penang po binong kali. Nang ning honduk dokok na pusi nang tante det lo peso nang ning oiri. Sita pinike nang tan nang koklo ate nang pola bangso ape tepe na velo tangho. Nang pe afan kandun tekte det lo peso nang dia det noy. Lapilbil malam susang adim chon kachong dat abuhan chon moni akai ke tharbo asan pini do pinap ave hasining sirun niari jutun e akai apa Chinetum ke nang penang po binong kali. Hay pen po nang chingtung ong pipot sinepan nang o takang bukloma. Uf mantu sinemun pita kachelong serak po maklem seletang loho. bang nang chidong chidon di itu masih isinan prekre Armo aso pita teololejo. Uf ke kanta ketek. Lapan si neso po afan hang pidam matiklo laho arjeme ong. Neso po afan si donang po nang kedeimun hei. Uf mantu sinemun pita kachelong serak po maklem seletang loho. Non malom ke mun pile dota klem chok che sarpi hota nong te sakon nang ingoy det teklo e fansi. Po netum metric arijal pietlo. Kalang mapo ko son lo ante rijal ke. Mesen po second division. Mesen te melo po. Nepe afanta tanoy po real mesen pura aning parong nang. Oy sarpi arjulong loma eso po rijal mesen tangojo. Kalang mas sarbura mesente melo. Chorolo eso po afanta rijal chepa mesente kapot. Nang to mahir jumele dolote nesitame akangtoy angdeng ledum popo. Netum nang peipen neke kaita hirjume dolopo Charlie pamenoy. Kalang mapo nang ke ante mantulo hembang jike po. Henapsi wang popo hemke. Oito po bye. Pinikining arong pikan lo sarpi eso pola puson birta ke menang kewan piapor. Neta lo sarbura ning arong pik anlo pinike lapuson birta ke menang kewan pite kapot. Ka Charlie koros le dampusita rijal mesente tan kanaho kabe sarpi. Ahoklo sarbura rijal mesente kacharle khurchale damsita ning oye. Etum ketekte alar ke esomaran ke nang teklo sarpi ning ingsap piklo. Etum ke esomara ajoine chotlo sarpi ning cherong nangji. Esopota kabori do kapochilan angdeng keledun lo sarbura. Kalanglo sarpi esopota koros ke damalar ke ka Charlie chepa mesenlo. Esopota nang tekbom nang rebomlo sarpi nong ke etumta emahang klar bomlo. Kosonlo sarpi ning veke hema bolo ki chotat nang jiboma kosonlo. Terakre nehi angkleng ke sala. Bangke wokang hong kalilang. Sorry sarpi ene nang chong tui chotle broiler sinam dampo ning teng. Cardom, I can leave you on the Vera do Anfastame. You have been cardom, but you
koson lo solam arjan kilang pen nang tum jong silang mesen pulang te comments lang pachin te tha pente abjus taminang tum share de tha alo pente jong si youtube lang bom pulang te subscribe te non pen facebook lang bom pulang te follow te non alo si kapre ka video long le chi tong chuna card